My friend, naghanap bunga sa balimbing, oh! Bito kirara manguhata. Panguhata! Sige! Uy, my friend! Hello pa man eh! Ay mas maayog magdakpanay na lang ta! Nya duha raman ta kirara. Sige lang, good! Balag duha lang ta! Sige, dakpanay ta gisa may bahaw. Magsikop sa ta, my friend! Sige, apoy makikop kirara. Ako lang! Ako lang maro kay ka. Sige! Kikyo ka papil jay, my friend ba? Siko! Siko! Wala! Hinay yung kahinay! Siko! Da, nasakpan na ka, bahaw na ka. Sige, daga na, my friend! Pagbantay na, my friend! Masakpan na yung karoon, di yung kakabalos na ako, be! Kisa may banharon? Hoy! Banaan ninyo eh! Matulog kayo ng tao! Hala, kirara, nasuko si Inday. Pasagdi na! Nagdula na bitaw ta! Padayon ta, my friend! Dagan! Siguro ba ito, ha? Bantay mo rin! Oh, tayo sa my friend! Tugayan ni mo madakpan, oy! Kuanay na lang ta! Ako lang yapoy bahaw! Sige! Sige, tapo na, my friend! 1, 2... Bantay mo ron! Kahit di mo mga ulo, ha? Kabulos ko ron! Ay, asa ko mutago? Ay, dito ko mutago.